Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja de asé onorare ekkán gura mikká message diya zar, ki buli hoilé, añára kessú Rohingya refugee Indonesia mazé, toi añára kessú saf sutura óita ham gorir, kiyólla buli hoilé, Rohingya hoidé hoibo uggúa ki koum yián Indonesiar fura public e honó no zane, mane 150% maincé no zane. Te hísabe añára kessú bála feedback dibálla añára kessú saf suturar babote ayojon goijjí. Kiyólla añára ze decót táki hé decót añárattú yián fottí zonottú goron sa. Kiyólla añárattún e decór maincé dei fare fán añárattú saf sutura añára Rohingya hoidé ibá keéngori táki, toi hondilla táki yián deháibálla. Toi yián hátire zaiyóre añára kessú saf suturar babote ham goijjí. Toi kiyólla hoilé de yián according Islamic rule ot zaiyóre yó mane yián ekkán suwab. Te hísabe añára kessú Rohingyar bála ekkán feedback aibálla hoiyóre añára saf suturar ham yián goijjí de. Toi acá gorí buijjó faijjó. Assalamu alaikum.